العزة خذ بيدي يا حي يا قيوم، ومن ينجي المهموم من الشدد. الله، الله. خذني بالعفو وعافية وجميل الستر إلى الأبد. يسر أمري يا مقتدر واجبر كسري وأزل شددي. الله، الله. الحمد لله الذي ذاتا وصفة واسما وفعلا، من بكمال الكمال تجلى، والصلاة والسلام على قطب فلك الجمال وعين حضرة الجلال والرضوان. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حضرة الإخوان رجالا ونساء، كبيرا وصغيرا، مدرسا وطالبا. فشكرا لكم لحضوركم الميمونة، تلبية لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Banndiraaɓe juulɓe, caggal yettude Allah e juulde e Annabi o sallallahu alayhi wa sallam, moni kala e men ene salmine innde mum e yettoode mum, ene juure kadi e jamma alkamis tedduɗo hannde mo ngarten e mum. Ko adii fof eɗen mbiya hono banndiraaɓe yeeɓooɓe Soogi TV, eɗen mbiya jon kala to ɓe ngoni e no ɓe ngoniri, eɗen mbiya jam e kisal e men e maɓɓe e denndaangal juulɓe. Ko adii fof, hannde eɗen njogii ko wayno sifa naamnde. Sifa naamnde ɗe, eɗen jogii heen naamndal musiɗɗo gooto wii en, oon sahaa omo yiɗi anndude holko woni lislaam, e holko woni liimaan, e holko woni lihsaan. Oon sahaa ko toɓɓere par toɓɓere njiɗɗen addude haa nde yeewtere men nde gasi fof so Allah haajii. Oɗo musiɗɗo ko ɗum ɗo naamndi, naamndi holko woni lislaam, e holko woni liimaan, e holko woni lihsaan. Jooni noon to bannge lislaam, to bannge lislaam, e ko neɗɗo o, terɗe makko jeeɗiɗi ɗe, neɗɗo o, terɗe makko jeeɗiɗi ɗe, nanɗe makko, e jiiɗe makko, e ɗemngal makko, e juuɗe makko, e koyɗe makko, e awra makko, e reedu makko, ɗee ɗoo terɗe jeeɗiɗi, ɗe ɗooftoto Allah to bannge konngol, ɗe ɗoofto Allah to bannge gollal. Ɗum ɗoon de woni lislaam ɓamtiiɗo. Bannge woni lislaam, ko neɗɗo o, terɗe makko jeeɗiɗi ɗe, nanɗe makko, e jiiɗe makko, e ɗemngal makko, e juuɗe makko, e koyɗe makko, e awra makko, e reedu makko, oon sahaa ɗooftoto Allah to bannge konngol. Ɗe ɗoofto Allah to bannge gollal. Ko ɗum woni lislaam ɓamtiiɗo. Eɗen nganndi haa jooni lislaam wonaa juulde tan, ene tukko, ene tukkito, alaa. Alaa e sago neɗɗo o, o reena jamirooje Allah ɗe. Ko Allah yamiri yo, ko dagnani mo yo haal ko, o haala. Ko dagnanaaka yo haal ko, ko harmani mo haalde ko, o ɗacca haa laaɓa. To bannge gollal ngal, ko daganii mo gollude ko, o golla. Ko Allah haɗi e makko ko, o ɗacca haa laaɓa. Ɗum ɗoo de, ɗee ɗoo terɗe jeeɗiɗi, ɗe ɗoofto Allah to bannge konngol e to bannge gollal, oon sahaa ɗum woni lislaam ɓamtiiɗo. Musiɗɗo naamndiiɗo o, yo anndu kam ɗum ɗoo woni to bannge lislaam. Ɗum woni lislaam. Jooni noon, calɗi lislaam ɗi ko ɗi joyi. Calɗi lislaam ɗi ko ɗi joyi. Salndu arwaniiru ndu ko seennude wonde deweteeɗo alaa so wonaa Allah. O seenna wonde Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ko maccuɗo Allah, ko nulaaɗo Allah. Ndun salndu woni arwaniiru. E zamaanu men o noon, hannde bannge seennude nde, ɗum yimɓe ene njeebii ɗum. Joomum waawat juulde tan, on sahaa fina tan wona e juulde, taw seennaani. Bannge seennude nde, mbattine ɗum haqqille. Hannde so a wittii heewɓe hannde tottaani sahaada. Heewɓe hannde foti ko worɓe heen, rewɓe heen tottaani sahaada. Kay tottugol sahaada ngol ko jinnaaɓe ɓe poti wallude ɓesnguuji ɗi no tottiri sahaada. Sabu cukalel ngel so ngel naatini e hellifeede tan, moƴƴi ko jinnaaɗo makko o nodda mo. Kanko suka o, so gorko, so debbo, jinnaaɗo makko o nodda mo, joƴƴina mo. Eey, on sahaa haalna mo, walla mo o totta sahaa ɗo. O wi'a, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Hankadi so o totti ɗum, hankadi noon wona on sahaa o totti sanndu alwaniiru ndu, sellana mo on gollude heddiiɗi ɗi. Sanndu ɗiɗiɓiiru ndu ko juulde farillaaji joyi ɗi. Ko juulde farillaaji joyi ɗi. Woni subaka, tiisubaar, takkusaan, futuru, geeƴe. O juula ɗiɗo farillaaji joyi. Kadi farillaaji joyi ɗi, farilla heen fof ene jogii ko wiyetee waktu muhtaar. Ene jogii ko wiyetee waktu daruri. Farillaaji joyi ɗi, farilla heen fof ene jogii ko wiyetee waktu muhtaar, ene jogii ko wiyetee waktu daruri. So tawii ko subaka, muhtaar mum tuggi ko to fajiri feeri ɗo. To fajiri feeri ɗo, ko ɗoon muhtaar mum tuggi. Haa to gite laaɓi laaɓani ɗo, woni isfiraaril a'la. Gite laaɓi laaɓani ɗo, ko ɗoon muhtaar subaka o haaɗi. Tuggande mo ɗoon haa to puɗal naange, ɗum ɗo woni waktu daruri o. Kadi ay waktu muhtaar, ko waktu mo ngannduɗaa, neɗɗo o so juuli e hakkunde he, so juuli e arwannde he, o heɓi baraaji timmuɗi. So juuli e hakkunde muhtaar he, o heɓi baraaji timmuɗi. So juuli e wattande muhtaar he, o heɓi baraaji timmuɗi. Ɗum wiyetee waktu muhtaar. Waktu daruri o, subaka o, en kaali tuggi koye gite laaɓi laaɓani haa on sahaa jooni puɗal naange. Waktu daruriyu, so tawii joomum juulii toon, juuli e daruriyu, o welsindiima haa muhtaar ɓenni, o juuloyi e daruriyu. Oo ɗo, on sahaa o totti, kono ko wondude e winndineede bakkaat. Eɗen nganndi waktu muhtaar, kala juulde juulaande heen, wiyetaake joomum yoɓi, alaa, wiyetee ko joomum totti waktu o. So juuli e daruriyu, wiyetee ko totti. So tawiino o juuli ko caggal daruriyu, ɗum noon hankadi ɗo woni njoɓdi, ɗo wiyetee hankadi o yoɓi. Jooni noon, waktu daruriyu o juultaa heen so wonaa joomiraaɓe ngantu. Kala neemnuɗo haa muhtaar ɓenni, o juuloyi e nder daruriyu, ɓayri kay o aldaa e ngantu, oo ɗo yo anndu o tottii de, kono ko wondude e winndineede bakkaat. Ma en kaal hol ko woni ngantuuji ɗi. Tiisubaar, muhtaar mum tuggi koye zawaal. Koye zawaal. So tawii neɗɗo o, naange heɓi hakkunde asmaan bej, ɗo wiyetee waktu listiwa, hay waktu poɗɗo. So tawii noon nge ooñiima bannge hirnaange seeɗa tan, ay to ooñii ɗo tan, ko ɗo woni zawaal, ɗo woni arwannde muhtaar tiisubaar. Ɗo woni arwannde muhtaar tiisubaar. Ay, haa ko ngo neɗɗo o so fiiliima pele makko jeeɗiɗi, te neɗɗo fof e pele mum jeeɗiɗi poti darnde. Neɗɗo fof e pele mum jeeɗiɗi ɗe poti darnde. Jooni noon, on sahaa, naange ene jippoo tan, mbeelu makko ngu ene ɓeyda juutde, naange ene jippoo tan, mbeelu ngu ene ɓeyda juutde, haa njuutee mbeelu ngu yettoo felo jeeɗiɗi ngo to haaɗi ɗo. So njuutee mbeelu ngu yettiima ɗoon, yettiima ɗoon, o annda muhtaar tiisubaar o gasii, ko ɗoon haaɗi. Tuggande mo ɗoon, ɗo felo jeeɗiɗi ngo, ɗoon haa naange muta, ɗum ko waktu daruriyu wonande tiisubaar o. Takkusaan, muhtaar mum tuggi koto wattande felo jeeɗiɗi ɗo, kañum e daruri tiisubaar, kañum ƴettidi ɗoon. Muhtaar tiisubaar, takkusaan o, on haaɗi koye cooyɗingol naange. Tuggita naange sooyɗin ɗo, ɗoon haa naange muta, ɗum ɗo ko daruriyu wonande on sahaa jooni waktu, wonande waktu takkusaan o. Tuggande mo cooyɗingol naange ɗo, haa naange muta, ɗum ko daruriyu wonande takkusaan o. Jooni noon, bannge futuru, muhtaar mum tuggi koto mbuuɗu naange ngu muti ɗo. Mbuuɗu naange ngu so muti tan, ko ɗoon woni arwannde muhtaar futuru. Futuru noon, kañum muhtaar mum juutaani, ko fodde tan ko neɗɗo ene juula. So silminii tan, muhtaar o gasii. Jooni ɗo silmin ɗo, ko ɗoon muhtaar o haaɗi. Daruri futuru o ƴetti ɗoon haa fajiri. Geeƴe, muhtaar mum tuggi ko Naange so mutii, bannge hirnaange e waɗa mboɗeeri, ndin mboɗeeri wiyetee safak. Ndin mboɗeeri so mutii haa laaɓi, ko ɗum woni arwannde Muktaar Geeƴe. Haa so a feccii jamma o pecce tati, on sahaa feccere arwaniire nde to haaddata ɗiɗiɓire ɗo, on sahaa ko ɗoon Muktaar o Geeƴe o haaɗi. Tuggande mo ɗoon haa fajiri feera, ɗum ɗo woni waktu daruriyu o. Jooni noon, farillaaji joyi ɗi fof, gooto fof en kaali Muktaar mum to tuggi e to haaɗi. En kaali daruriyu mum to tuggi e to haaɗi. Jooni noon, kala ko juulaa e Muktaar, ɗum ko tottugol. Kala ko juulaa e daruriyu, so tawii ko tawi juulni mo tan ko ngantu, o totti ko aldaa e winndeede bakkaat. Tawi ko juulni mo e daruriyu o wonaa ngantu, o totti kono ko wondude e winndeede bakkaat. Jooni noon, bannge ngantuuji ɗi, bannge ngantuuji ɗi, on sahaa ko adii fof ene jeyaa heen fiileeru. Kanko debbo o, tawi nde Muktaar o yoni nde, waktu Muktaar on yoni nde, tawi ko wonde ƴiiƴam, ko wonde ƴiiƴam fiileeru. Ƴiiƴam ɗam darti ko e nder waktu daruriyu. On sahaa, o yehi o looti loongal farilla, o arti daruriyu ene heddi, o juuli. O arti daruriyu ene heddi, o juuli. On sahaa o totti ko aldaa e winndeede bakkaat, sabu o juuli ɗum e daruriyu ko ngantu. Ngantu ɗiɗaɓo o ko debbo gondunooɗo e ƴiiƴam ɓesu. Debbo gondunooɗo e ƴiiƴam ɓesu. Allah waɗi, on sahaa kanko debbo o, ƴiiƴam ɗam darti ko e nder daruriyu. O yehi, o looti loongal farilla, o arti, on sahaa daruriyu ene heddi, o juuli. O kadi totti ko aldaa e winndeede bakkaat. Tataɓiijo o, on sahaa ko keefeero. Oo ɗoo nde Muktaar yoni nde, tawi mo ko keefeero, o jaɓaani Allah. O jaɓi Allah ko e nder daruriyu. On sahaa o yehi, o looti loongal farilla, o arti. O kam foti daruriyu ne heddi, foti daruriyu heddaaki, o juulat. O kadi so juulii e nder daruriyu he, o totti ko aldaa e winndeede bakkaat. On sahaa nayiɓiijo o ko cukalel. Oo ɗoo nde Muktaar yoni nde, tawi mo ko suwaa hellifeede, ko suwaa heɓde duuɓi kellifuya. On sahaa, heddornoo e makko hellifeede noon ko fodde mintaaji. Mintaaji ɗi noon ɗi timmoyi ko e nder daruriyu he. O salligini, o juuli, o kadi totti ko aldaa e winndeede bakkaat. Walla oo ɗoo nde Muktaar yoni nde, tawi mo ko omo haanga. O selli e kaari he ko e nder daruriyu, o salligini, o juuli, o kadi totti ko aldaa e winndeede bakkaat. Walla o nde Muktaar yoni nde, tawi mo ko omo fekkori. O ɗifti e fekkore ko e nder daruriyu, o salligini, o juuli, o kadi totti ko aldaa e winndeede bakkaat. Walla o nde Muktaar yoni nde, tawi mo ko omo ɗaani. Te kadi taw o ɗaaniima gila Muktaar o feccinaani. Kadi e nder yonde kadi o finaani taw Muktaar o ene faandi. Alaa. Nde o ɗaani tan, ko direct o finoyi ko e nder daruriyu. On sahaa, o salligini, o juuli, o kadi totti ko aldaa e winndeede bakkaat. Jeetaɓiijo o, on sahaa ko yejjitde. On Muktaar o yoni nde kanko, haa jooni won ko gollatnoo, o yejjiti ni alhaali waktu o. Nde o siftori hannde taw Muktaar ɓenni, o siftori ko e daruriyu. O salligini, o juuli, o kadi totti ko aldaa e winndeede bakkaat. Ko ɗum ɗo woni ngantuuji. Kala ko wonaa ɗum ɗo, paamen wonaa ngantu. Mbiɗo mboɗo defa en, on sahaa mbiɗo yerwoga en, mbiɗo wuppa en, ɗum ɗo fof wonaa ngantuuji. Yimɓe yo nganndu ɗum. Mbiɗen haa jooni, sallu ɗiɗiɓiiru e bannge jookli Lislaam ko juulde. Sallu tataɓiiru ndu, on sahaa ko asakal. Kala keɓɗo ko askini, kala keɓɗo ko askini, on sahaa tottude mo askal ko huunde waɗɗiinde. Tottude mo askal ko huunde waɗɗiinde. To bannge gelooɗi, askal mum tuggi ko e gelooɗi joyi. Neɗɗo so heɓi gelooɗi joyi tan, yo anndu o heɓi ko askini, askal ene waɗɗii mo. To bannge on sahaa kolce, askal mum tuggi ko e 30 holsere. Neɗɗo so heɓi kolce 30 tan, yo anndu on sahaa askal waɗɗii mo. To bannge ndammiri, beyi en, baali en, askal mum tuggi ko e 40 dammuwol. So heɓi 40 dammuwol, on sahaa askal waɗɗii mo. To bannge kaŋŋe, kaŋŋe, jogiiɗo kaŋŋe, taw kadi kaŋŋe o faandi heen ko juloraade, o faandi ko waɗde commerce. Taw wonaa coodirɗo pour ene suɗoro, ene ñaamtoro. Tawi ko coodirɗo pour ene suɗoro, on kaŋŋe o no heewi fof, ɗum askal waɗɗataako heen. Ɗum askal waɗɗaaki hen. Yaaro kaŋŋe o, o soodiri ko omo juloroo, omo waɗira commerce. E jooni bannge kaŋŋe, askal mum tuggi ko e menkelleeje 20. So heɓi menkelleeje 20 tan, on saha o heɓi ko askini, askal waɗɗiima hen. To bannge kaalis daneejo, kaalis gal o, askal mum tuggi on saha ko e 200, 200 dirham. So heɓi 200 dirham tan, on saha o heɓi ko askini, on saha askal waɗɗiima hen. Amma bannge kaalisaaji men ɗiɗo ɗi kuutorɗen ɗo jooni, ɗi kuutorɗen jooni ɗi, ɗiɗo fof ɗi qiimate ko e 200 gal o. E joomum yo yah, tawi ko ñaamo e CFA, yo njah e wayluɓe ɓe mbiya, aha, CFA o, 200 gal o, holto tolnotoo e bannge CFA? 200 gal, holto tolnotoo e bannge CFA? Kal ɗo tolni e bannge CFA, kanko neɗɗo o annda ko mo heɓ fodde mum e CFA nde askal waɗɗo o. On saha, ñaamoɓe haa jooni ugiye, kañum ko hono noon. Kaalisa keddiiɗi fof ɗo, koye 200 oɗo qiimate. To bannge haa jooni ndema, bannge gawri en, askal mum tuggi ko e wusiqeeje 5. E ndema, bannge gawri en, maaro en, tamarooje en, on saha ñebbe en, ñaamdu Mamoudou Sow en haa jooni Abou Segendu, on saha ɗeɗe geɗe fof, askal mum tuggi, askal mum ko ma neɗɗo heɓa wusiqeeje 5. Wusuq fof noon, wusuqeeje 5 ɗe, wusuq fof ko 60 sa'an, ko 60 muudu. Jooni noon wusuqeeje 5 ɗe hawroya 300 muudu. Taw noon koy, taw ko muudu Annabi sallallahu alaihi wasallam ngo. Muudu Annabi sallallahu alaihi wasallam ngo, ma joomum heɓa heen 300 muudu, on saha nde wona o heɓi ko askini, askal ene waɗɗiimo to bannge ndema. Jooni noon, 300 muudu e muudu Annabi sallallahu alaihi wasallam hawroti e muudu men ngo enen ko 150. Tawno enen muudu men wooto ko muudu ɗiɗi muudu Annabi ngo. Ndeke muudu Annabi ngo ɓay ko 300 mum wiya, enen hawroti e muudu men ngo ko 150. Ndeke neɗɗo o so tawi o remi gawri, o lappi, ko jogo en timmi 150 muudu, yo anndu o heɓi ko askini, yo asku gawri ndi. Mbiɗen haa jooni, e sallu tataɓiiru ndu e jookli Lislaam ko asakal. Sallu haa jooni nayaɓiiru ndu ko hoorde lewru koorka. Ko hoorde lewru koorka. Sallu joyɓiiru ndu, on saha ko hajjoyde. Hajjoyde nde ɗon kadi, ko ma joomum, on saha jooni, e faami, jogo ko ngannduɗaa ɗum ɗo, omo jogii paas makko, aller makko e retour makko, kadi omo jogii njooɓaari makko haa timmi, sarɗi ɗi fof ene timmi, on saha ko oɗo hajju waɗɗi. Ko ɗiɗo calɗi joyi ngoni calɗi Lislaam. Ɗi calɗi joyi ngoni calɗi Lislaam. Jooni noon to bannge liimaan, ko wiyetee liimaan ko, haa jooni wonande musiɗɗo naamndinooɗo o. Bannge liimaan, caggal en kaali Lislaam. Bannge liimaan, ko neɗɗo o, o fellitat, ay, o gooŋɗinat Allah to bannge pellital. O gooŋɗinat Allah ene woodi. O waasa waɗde heen sikki sakka. Kadi o gooŋɗina denndaangal defte jippinaaɗe dow asmaan ɗe. Defte ɗe noon, on saha ko ɗe 104. 104. To bannge kutub noon, ko nayi tan ngoni heen haa jooni, kutub woni defte. Ko heddi ko fof, on saha ko kayitaaji. Jooni noon, ɗeen defte nayi, ala ɗeen defte 104 ɗe. 104 ɗe. Heen 50 deftere jippinaa ko e Annabi Siisu, ɓii baaba Aadama o. Heen 50 deftere jippinaa ko e Annabi Siisu, ɓii baaba Aadama. Heen 30 jippinaa ko e Annabi Idriis, alayhi salaam. Heen 10 jippinaa ko e baaba Aadama. 10 goɗɗe jippinaa e Annabi Ibraahiima, alayhi salaam. Jooni noon defte 100 ɗe ngasi. Defte nayi ɗe, deftere wiyeten Tawreet nde, nde jippinaa ko e Annabi Muusaa, alayhi salaam. Deftere wiyeten Linjiil nde, nde jippinaa ko e Annabi Iisaa, alayhi salaam. Deftere wiyeten Zabuur nde, nde jippinaa ko e Annabi Daawuuda, alayhi salaam. Deftere wiyeten Furqaan nde, nde jippinaa ko e Annabi men Muhammadin, sallallahu alayhi wa sallam. Jooni noon kon ko neɗɗo o, o gooŋɗina, o gooŋɗin ɗee ɗoo defte, o gooŋɗin denndaangal ɗee ɗoo defte. O waasa gooŋɗinde heen yoga, o yedda yoga. Alaa, o gooŋɗin denndaangal defte ɗe fof. Kadi o gooŋɗina denndaangal nulaaɓe ɓe. O gooŋɗina denndaangal nulaaɓe ɓe. Denndaangal nulaaɓe ɓe noon, konngol wi ko ɓe 313. Won konngol wi ko ɓe 314. Won konngol wi ko ɓe 315. Ɗi konngol fof ngari heen. Kono heddi kam yimɓe ɓuri yaarude ko ɓe 313. Denndaangal maleykaaji. Maleykaaji Allah ɗi fof o gooŋɗina ɓe. Kadi o gooŋɗina kadi ummital wonde ene woodi. O gooŋɗina ummital wonde ene woodi. Kadi o gooŋɗina hoddiro, ko wiyetee hoddiro ko, ko wiyetee hoddiro ko, o gooŋɗina ɗum. Hoddiro noon ko weli heen, e ko haaɗi heen, e ko woni heen moƴƴere, e ko woni heen worodde, fof kon ko neɗɗo o, o gooŋɗina. O gooŋɗina. Annabi sallallahu alaihi wasallam o wi, Allah so tawii muuyi liɓde hoddiro e dow jiyaaɗo mum, kon ko jiyaaɗo o, kala haqqillo no omo reyantortono, ay, haqqillo mo neɗɗo o reyantortono o, Allah ɓoorat haqqille e makko. Allah ɓoorat haqqille e makko, hankadi taw o waawaa rentaade. Haa Allah siina hoddiro mum ngo e dow makko haa gasa, Allah artira noon haqqille o. Hankadi noon nimsa jola, o wiya, "So tawii mi waɗii ni, so mi waɗii ni, so mi waɗii ni," hankadi taw ko waɗanoo waɗii. Donc, neɗɗo o, o gooŋɗina wonde hoddiro ene woodi. Kadi, leeɓol siraaɗi, o gooŋɗina. Peesirɗi moƴƴi e bonɗi, ɗum kadi o gooŋɗina. Weendu Annabi sallallahu alaihi wasallam, weendu Kawsara, ɗum ne kadi o gooŋɗina. Aljanna, o gooŋɗina wonde ene woodi kadi tagaama. Jeyngol kadi o gooŋɗina ɗum wonde ene woodi kadi tagaama. Neɗɗo o gooŋɗinde mo ɗee ɗoo geɗe fof, ko ɗum ɗo wiyetee liimaan. Ɗum ɗo woni liimaan. Amma to bannge lihsaan, ko wiyetee ihsaan ko, ɗum neɗɗo o, o rewat Allah haa ellee to darii omo rewa Allah ɗo, ellee omo ndaara Allah face à face. So dariima omo rewa Allah, yo waɗ ellee to darii ɗo, omo hucciti Allah face, omo ndaara Allah face à face. So tawii noon konko, on sahaa o maldaaka e yiide Allah, kam yo fif kam ko e taw ko yenneede, o fiɓa kam Allah kam ene yiya mo. O fiɓa Allah kam ene yiya mo. Ko ɗum wiyetee lihsaan. Jooni noon diine o fof koye dow ɗee ɗoo geɗe tati diine o tonngi. Diine o, o tonngi ko dow ɗee ɗoo geɗe tati. Lislaam, liimaan, lihsaan. Jooni noon musiɗɗo naamndino ɗum o, yo faamir hono ni. E enen de ko hono ni paamirɗen. Jooni noon, goɗɗo wi enen de e jeewte men ɓennuɗe, on sahaa ene manki faamde holko woni kadi sarɗiyeeji juulde. Holko woni sarɗiyeeji juulde? Ɗum fof mbiɗen ma en ngartu heen. En kaalin ɗum ni e jeewte ɓennuɗe, kono ma en ngartu heen, konko musiɗɗo o mbela kadi omo waawa faamde. To bannge sarɗiyeeji juulde, sarɗiyeeji ɗi ko ɗi jeegom. Kono sarɗiiji jeegom ɗi noon, ko heen nayi tan woni teeŋtuɗi. Sarɗiiji kañum fof ko ɗi jeegom. Kono noon ko heen nayi tan ngoni teeŋtuɗi. Jooni noon sarɗiyeeji juulde, sarɗi gadano o ko laaɓde e hadas. Sarɗi gadano o ko laaɓde e hadas. Holko woni hadas? Hadas ko taaroyaade, yaade dow wuro, ɗaccude henndu, yaltinde masiyu e yaltinde toɓɓere wadiyu. Ko ɗee ɗoo geɗe joyi ndenndi woni hadas. Konko neɗɗo o, sarɗi cellugol juulde makko, yaataw omo laaɓi e hadas. Jooni noon, sarɗi ɗiɗiɓiijo o ko laaɓde e habas. Holko woni kadi habas? Habas ko soɓe moddoowo e comcol, walla soɓe moddoowo e ɓanndu, walla soɓe moddoowo e nokku ɗo juulata ɗo. Sarɗi cellugol juulde makko, yaataw nde o juulata nde, comci ɗi o juuldata ɗi en laaɓi e soɓe. Ɓanndu makko ndu en laaɓi e soɓe. Nokku ɗo juulata ɗo, fodde terɗe makko ɗe to memata ɗo, yaata ɗon kadi en laaɓi e soɓe. O sarɗi woni ɗiɗiɓiijo. Sarɗi tatiɓiijo o ko suurde al awra mum. Suurde al awra mum. Ko honno gorko, awra mum ko tuggi wuddu haa koppi, ɗum tan woni awra gorko. Amma debbo, kañum denndaangal ɓanndu mum fof ko awra, haa heddii lahal yeeso ngo e camme juuɗe. Waɗi kanko debbo o, waɗɗii ko denndaangal ɓanndu ndu fof yo suur. Sharia ene wiya kanko debbo, so tawii o juuli, becce makko ɗe ene peeñi boowal, walla o juuli, sukundu hoore makko ene feeñi boowal, walla o juuli, ay cettam koyɗe ɗe ene feeñi boowal. Waktu mo juuli o, yo ƴeew so tawii muhtaaru ɓennaani, o fillitoo juulde nde e yeeso yiɗeede. Sharia ene wiya debbo, so tawii o juuli becce makko ɗe ene peeñi boowal, walla o juuli on sahaa sukundu hoore makko ndu ene feeñi boowal, walla o juuli cettam koyɗe ɗe ene peeñi boowal. Waktu mo juuli o, yo ƴeew so muhtaaru ɓennaani, ko suurtee makko o suura ɗum haa feewa, on sahaa o fillitoo waktu o. So muhtaaru ɓennaani, so muhtaaru ɓenndii noon, ɗum kadi juulde selli, o reento noon pour amma waktuuji garooji kam, on sahaa o reeno haa jooni, ay, nde o feññinta ɗum ɗo. Mbiɗen sarɗi tataɓiijo o ko suurde al awra mum. Sarɗi nayiɓiijo o ko huccidde funnaange. Nayiɓiijo sarɗi e juulde ko huccidde funnaange. Ɗiɗo sarɗiiji nayi ko ɗi ngoni teeŋtuɗi. Amma ɗiɗi garooji ko sarɗiiji ni, kono ɗin teeŋtaani. Holɗin? On sahaa ɗaccude haala. Kanko juuloowo. On sahaa ene jeyaa e sarɗi e juulde. Kala haala ko jeyaaka e nder juulde he, o ɗacca, o waasa haalde. Sarɗi battoowo jeegomo ko ɗaccude golle keewɗe e nder juulde, ko wayno yaadu heewndu en, ɗum jeyaaka jooni e leñol juulde, ɗum yo ɗaccu ɗum. E ko ɗiɗo sarɗiyeeji kam jeegom ngoni sarɗiyeeji juulde. Mbiɗen sarɗi gadano ko laaɓde e hadas. Sarɗi ɗiɗiɓiijo o ko laaɓde e habas. Sarɗi tataɓiijo ko suurde al awra mum. Sarɗi nayiɓiijo ko huccidde funnaange. Sarɗi joyiɓiijo ko ɗaccude haala ka jeyaaka e nder juulde. Sarɗi jeegoɓiijo ko ɗaccude golle keewɗe e nder juulde. Ko ɗi sarɗiyeeji jeegom ngoni sarɗiyeeji juulde. Jooni noon, caggal ɗum, en naatni ko wiyetee kadi farillaaji juulde. Holko woni farillaaji juulde? Holko woni farillaaji juulde? E farillaaji juulde ɗi holno ɗi poti? Farillaaji juulde ko ɗi 16. Farillaaji juulde, yimɓe yo nganndu ko ɗi 16. Kadi neɗɗo o, sarɗi cellugol juulde makko, alaa e sago o annda farillaaji ɗi, o annda haa jooni no ɗi poti, o annda hol kanji. O annda sunnaaji ɗi no ɗi poti e hol kanji. O annda manduubaaji ɗi no ɗi poti e hol kanji. Taw so ɗacci farilla, omo anndi no heɓɓitorto juulde nde. So ɗacci sunna, omo annda no heɓɓitorto juulde nde. Ɗum tan, alaa e sago joomum annda ɗum, wadde mbatten hakkillaaji farillaaji ɗi nana limte. Farilla gadano on ko anniyaade. O fiɓa anniya, omo totta farilla juulde nde. Farilla ɗiɗiɓiijo o ko janngude Faatiha. Mbiɗen farilla gadano o, farilla gadano o ko anniyaade. O fiɓa anniya, on sahaa omo totta farilla juulde nde. Farilla ɗiɗiɓiijo o ko habbiraandu harminirdu ndu. Habbiraandu harminirdu ndu. Farilla tataɓiijo o ko daranaade habbiraandu. Farilla tataɓiijo o ko daranaade habbiraandu. So mo habbiraandu, o habbirta darnde, ɓayde omo selli, omo hattani daraade. Farilla nayiɓiijo o ko janngude Faatiha. Janngude Faatiha. Farilla joyiɓiijo o ko daranaade Faatiha. So mo janngo Faatiha o kadi, o janngi ɗum darnde, ɓayde omo hattani daraade. Farilla jeegoɓiijo o ko naayanaade koppi. Farilla jeeɗiɓiijo o ko ɓamtaade e koppi he, ɓamtaade e koppi he. Farilla jeeɗiɓiijo o ko sujjude, sujjude nde. Farilla jeenaɓiijo o, on sahaa ko ɓamtaade e sujuude. Farilla sappoɓiijo o ko salminaandu, wi'de assalaamu aleykum. Farilla battuɗo 11 ko jonnde salminaandu, jonnde nde o jonnata salminaandu, on watti 11. Farilla battuɗo 12 ko reggondirde farillaaji juulde ɗi. Reggondirde farillaaji ɗi. Farilla battuɗo 13 ko fotondirde. So a dariima, o daroo haw focco, on sahaa o waasa tukkaade, o waasa ooñaade bannge ñaamo, o waasa ooñaade bannge nano. Farilla battuɗo 14 ko heɓilaade. On farilla yahata ko e golle juulde ɗe. Farilla battuɗo 15, alaa, battuɗo 14, e battuɗo 15 o, ko konko ɓaawo ɓaawo o, o fiɓa anniya, o fiɓa anniya, on sahaa omo ñemtina almaami. O fiɓa anniya, omo ñemtina almaami. On farilla woni battuɗo 15. Farilla battuɗo 16 o, konko ɓaawo ɓaawo o, ko nde o rewata almaami, to wonnoo habbiraano harminirdu, on sahaa o rewa almaami to bannge salminaandu. Ɗacca almaami haa habbira habbiraandu harminirdu ndu, on sahaa o habbira, ɗacca almaami salmina, o fuɗɗoo salminde. E ko ɗiɗo farillaaji 16 ngoni farillaaji on sahaa jooni juulde. Maa taw ko ɗum ɗo keɓnoɗen heblande banndiraaɓe e ndee ɗo yontere. E naamnde ɗe noon, ɗe ngasaani haa yontere faande. Inchallahu, ma en ngartoy heen banndiraaɓe. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ناديت وقلبي منكسر، يا رب العزة خذ بيدي، يا حي ويا قيوم، ومن ينجي المهموم من الشدد. الله، الله. خذني بالعفو وعافية وجميل الستر إلى الأبد، يسر أمري يا مقتدر، واجبر كسري وأزل شددي. الله، الله.